Tsa hlo tsa hlo xwb os. Yog haus npias kub nyuj na. Nyob koj los mas nyob koj los koj mas. Lawv koj los tau kawg. Sab hauv rau saud, sab saud rau hauv. Sab hauv rau, yog lauj. Yog lub luag kawg li os. Muaj ib lub khob dawb no los xwb. Ib khob rau koj. Yog tias tus twg haus nws tsis ib tsis yog cai, ob tuaj yog haus tsis huv no ces lub kho me ntsis yog lub no na. Ua li haus lauj. Tsis yooj yim na, yawm nuav lam muaj noob nyoog, puj los lam muaj noob nyoog xwb, kuas haus dlej haus cawv yeej tsis tau ntshai leej twg kawg na. Tsis tau ntshai leej twg kawg na. Muaj noob nyoog los has txug lub sab tseem tuaj tau kawg na. Npaum li nuav cov hluas ib txhia yeej tseem ua tsis tau. Yooj yim na. Tus no tsho dlawb no yog tus vauv na. Muab rau no koj hu koj na. Npaum no tsis yooj yim lawm. Npaum li no na. Ib hwj kag na, tsis yooj yim na. Laub los laub rau me koob. Me koob na. Yug muaj zoo tub, niam txiv tom no yug muaj zoo ntxhais. Ua li os, haus tuaj. Tab sis mas peb cov hluas ib txha ces no tuav tsis tau lawm, no cov txiv ib txha tseem tuav tau na. Tsis yooj yim. Zoo li mej mas nkaus haus yooj yim tab txug yug ntshe nyuaj heev kuv nug kag. Zoo haus kawg. Tus no ib qho no ib poom xwb a. Ua kuv zoo nkauj zoo nraug, zoo nkauj zoo nraug, tuaj cov zoo nkauj zoo nraug. Tuav koj, tuav koj. Tab tham nrov nrov yawg. Yog lub ko yog koj txhum yog? Kom xab mus ub mus no xav pum luag haus, tsis txhum ub mus ub no ces tsis pum luag haus tsis txhum. Kuv mus txog tsev li txiv me yog li tav no xwb. Yog, txiv me yog thaum twg kuv mus txog tsev li tav no xwb no. Kawg nkaus lawm. Tab cuag thaum twg kuv ntuav kag tag nrho kuv rov qab lug haus ces tso sab lug li ntawd. Haus puv kag ntuav kag rov qab lug haus dua li xwb na kuv na. Tsis yooj yim na, has txug haus dlej haus cawv na. Rau dlej haus, rau dlej haus. Tag kis los xab maj moog xob me, tag kis maj ntxuv moog xob los tsi. Nej yuav tsaav los kuv mus noj mov na, cov na, coj mus saib tsev, tab sis mus saib tsev muab cawv. Koj tsis haus tsis zoo hab mas yog. Yog koj haus lawm zoo nkaus li nws haus dlej haus cawv saib hab no yog. Tab luas has tas nyob dleb ces txug ces txug dlej txug cawv no ces yog mas yog. Tas lub sab lub sab nav los coj yus mus hab, haus los yus tau ntau ces cawv mas tau ntau xwb. Ho puab tsa lam xab has lug txaus luag lawm. Has lug txaus luag puab tsuag tsis los lawm. Ua twj ywm xwb no. Mej has lug txaus luag mej nrov pleg tag nrho ces tsis laib. Txiv xeem, nrov tom no cas. Tau hauj lwm kawg. Yooj yim na, txhais ntsuab na. Tej npaum na. Loib, loib, loib. Mej, mej lawm, mej lawm, me nyuam ntxhais ces ko yes kej mus ko cov laus. Kuv twb yog tsis cuag. Koj twb txhum. Ob lub ko lees lub xwb na, txawm yog ob lub lawm. Sib hlub ces kho nuav kuj yog tas ib lub txiv muab sau tuaj ca nyob tej yug na, nyob le tus zaj tuaj txug hab tsaug na, tsis muaj lus tau hais, tsaug. Ua li os. Cov nam tsev tuaj pe sab xev khuv tuaj kho, Sib yooj yim na. Peb muaj txuj kev cai no yeej ib txwm ua ntu zus lus mus lawm tab sis yeej tsis tau tso tseg li. Vim tas yog qua tub qua ntxhais ces cov kub twm los yog kub nyuj no suav dlawg yeej tau haus ib leeg ib lwm dlhau plawg na. Cov haus cov kub nyuj kub twm no ces txawm taug tsis taug los ua yeej taug li os, yeej ua kom taug li na. Yog tsis taug lawm no ces puab yuav muaj ib lub ntxiv rau yus hab no ces yeej ua tag haus kom tag li na. Tus xab lus na. Ob tug laib kawg mas.